Aji aru ekbar notun update loi kena ase. Maruti Suzuki WagonR ase de. WagonR 2012 model ase. Condition tu tip top ase. VXI tyre sabi ekdom fresh ase de. Color bi eku scratch bi nai. Eku scratch bi nai de, ekta jaga te bi scratch nai. Tyre sabi condition tu, tyre laga condition tu pura 90% ase de. Side profile sai lobi, eku scratch khan nai, body pura fresh ase, top sabi na, ekdom clean. Maroon color ase de, lal nohoi. Maroon color ase, piche laga bi wiper ase, hoile bi bhangi kena ase. Olop kiba ase, etu apni banabo lagibo. Sabi tyre khan ekdom tip top ase, bitor laga sabi. Seat cover tu thike ase, etia cholibo. Apni dusra color halile bi paribo. Seat cover khan etia tu thike ase, cholibo. Gari tu fresh ase. Apni khan WagonR lagise koile phot contact kuri lobi. Etu khan tu phot phot nathake de, phot phot jai jai. Aru dam tu apni loise koile thik milai lobi, kotha kuribi. Owner number di dibo, apni kotha kuri lobi. Gari ek taka laga kam nai de, gari ekdom ready ase. Apni khali chabi lobo aru cholabo. Apron khan tu company ase de, eku chua chui hua nai. Bitor tu dekhabo bhal para napare, nohole to aru dekhabole asile. Sabi, bitor sitor moi bhal para khichi kena di ase, gari tu bhal ase. Apron bi tip top ase. Aru channel tu notun manu khan tu subscribe kuri dibi morom para. Aru notun notun sasta sasta gari anile apni khan ke update di thakibo. Gari tu iman dam bi nohoi, apni khan loise koile olop sasta para milai dibo.